Seniorujasi aallarteqqippoq, pingasunngornerummammi, ullumikkunaasiit tassa Adam Ivan aamma Kaapa, Qajaasa Live, taavalu minnerunngitsumik Qillannguaq. Nuannarisarsuaq. Jep, jep. Takoqqilaassavagut ullumikkut Adam Ivanimik aamma taavaana sumiissimasungaana. Sumiissimasormita. Adam Ivan, Nunatta Katersugaasiviata allagaateqarfianilu takananiippugut. Tassa misigisigatta, misilikkusukkatsigit takanangaarluta ilami pisoqaqarnermi ila pisoqarujussuit. Katersugaasivimmiuna. Tassami ila taava soqutiginartikkatsigit tassungartikkusullu arlaannik malussartoqartarnersoq. Malugusaqarsinnaanersoq, maligisaqarsinnaanersoq. Paasiniarlugu. Qaa takulaartiga. Ja, ila katersugaasivik aamma pisoqaasariaqanngillat. Ja, pisoqaasariaqanngillat. Katersugaasivik. Tassa katersukkat. Samlermani. Ja. Takulaartiga. Qait. Tassa iseqqaratta malugaara majuartarfiup qulaaniittoqartoq. Manna marsilaariartigu. Adam Ivan susutinuna? Paarineqarpugut, ernumassanngilaq uersinartoqanngilaq. Tassa massakkut Nunatta Katersugaasiviata allagaateqarfiatalu eqqaaniippunga. Taqqani aalajangersimavara pissutigalugu pissanganartikkakku. Pisoqqanimmi taqqamani qanganitsanik peqarmat. Taava tassa Adam Ivan attavigivara soqutiginnissanersoq taqqamunga misissueqataanissamut. Tassa massakkut Nunatta Katersugaasiviani apuuppunga Adam Ivanni naapillussaavara maani. Adam Ivan. Apuuttareersimavoq. Adam Ivan. Inortuisut utoqqatsinngikkaangamik pillagaasarput. Annertunerusunik oqaatiginngikkaluarlugu. Maani nunatta katersugaasiviani, piffissami utilaarnissatsinnut tikilluarit. Qujanaq. Qujagaluaraanniluunniit piffissaq eqqorneq takkussimagaanni iluaqutaanngitsoortarpoq. Maani ilaarsinersuaq atorneqarsimavoq. Maluginialaassavara taamaallaanniuna taanna niaqorluummertarneq. Illit niaqorluummerputit. Ilaannikkut apersorpallaarani tusarnaarluni pitsaanerusarpoq. Naamerluinnaq taama pisoqassanngilaq. Sunaana? Naamerluinnaq taama pisoqassanngilaq. Adam Ivan sunaana? Mitertortarsimapput qanga kalaallit. Aamma takuneqarsinnaavoq. Aamma kuamitit appallussiingitsut. Kisianni tupinnanngilaq taanna taamanikkut pissusissamisuuginnarmat. Manna kalaalerpaluppallaanngilaq. Tassa piffissaq kingulliuneq. Qamaniipput allat kalaalerpalunnerit. Una Adam Ivan. Nillernerulernera ajunngilaq. Arlaannik una uani malugisaqarsinnaavit? Manna inoqartorujussuuvoq kisianni ajortuunngillat, eqqissisimasorujussuupput manna. Ajoqikkut najugaqarfigisaat ilaarniarneqarsimavoq, takuneqarsinnaavoq isikkatigut supoorlugu, supoortupattagiga aamma tuluugaq tassa aamma tamani takusisoq oqaloqatiginnitsisoq. Uani allaqqavoq qallunaatut angerlarsimaffiit ilaarneqarsimasoq. Upperisarput eqqunneqarmat upperisatoqarpullu tammartaaliunneqarluni taamanikkut. Paavia sukakkaluttuinnarsimagaluarpoq. Aporli taamanikkulli upperisaq kristendommeeqqunneqarmat taamani Paaviamut allakkat naggataatigut paasineqarput qanorsuumanna. Qallunaajugaluarpat iluunniit kalaallit upperisatoqarput maaniikkami. Ilaginiarpinga. Manna torsuusaq qaangipallattariaqarparput. Isigivallaarnagit malugalugit. Tusaasinnaavat. Maani aamma uumasoqartoq. Sunaana nipilioqattaartoq. Oqareernertut ilaannikkut nipangersimaneq akissutissanik pitsaanerpaasarpoq. Sooruna? Aatsaam Ivan. Sui. Aatsaam Ivan. Aatsaam Ivan, susoqartoq una? Qimuttut. Aatsaam Ivan, qimuttut susut? Aatsaam Ivan. Ai. Aatsaam Ivan. Aatsaam Ivan. Sui. Aatsaam Ivan, sui. Ersaringaarmata maluginngilatit. Suna ersari? Aatsaam Ivan. Aatsaam Ivan, sulerpit una? Suli qilakitsormioqqissimanngillat. Ha? Aatsaam Ivan, ila tupin. Ila aamma. Ilumoortumik piginnaasai. Soorlu ingasitsikkaluttuinnartut Aatsaam Ivan piginnaasai takutitsisarneril soorlu uppernarnerulaaleraluttuinnartut. Ilami qanoq ingammik soorlu ilagillugu imaattoraanni, naa. Quilertanangajalluni eqqumiitsoqaaq. Ullumikkut Aatsaam Ivanni nunatta katersugaasiviani tassani qilakitsormiunut killippasippusi. Taava sapaatip akunnera tulliani nangeqqissaaq. Ja. Katersugaasivik marloqiusumik avinneqarsimaammat taava tassani aamma susoqassavimi taava tulliani isiginnaarniarisiuk qilanaarnaq. Nuanneqaaq. Nå. Oh my God. Aa, silagaallar. Nå, Kaapa. Power Walk, Kaapa, Qajaasa Live. Ullumikkut Power Walkissaarooq Kaapa. Power Walk, ala. Suugami, Power Walk. Qajaasa pisu. Qajaasa pisu. Qanoq Power Walkertarama? Ilikkassavat, takulaariartigu. Qaa. Aluukkut isiginnaartartuutinnguakka asanerpaasakka ullumikkut inuinnaat qanoq pisoriaaseqarnerat puiulaarlugu. Power Walk ala Qajaasa pisu takutilaassavara. Tassaavoq imatut nalinginnaasumik pisoriuuginnarnani kisianni piffissaq atortuarlugu sumukarfissamillu aamingaappiimut ingerlaartitsini sukkasuumik. Qajaasa powerwalkersinnaavugut. Taamaattumik ullumikkut powerwalk ala Qajaasa pisu malinnaalluarisi, pissangalaaruk malinnaasinnaanersusi. Sukkasuumik pisorujussaagut. Ai! Qajaasa live! Ii! Tassa malugilereersinnaavara piffissamik atuilluarlunga. Aamma qasunanngilaq, ulloq naallugu imatut pisuttoqarsinnaavoq Qajaasa live. Powerwalk ala Qajaasa pisu. Tassa qummukajaakkuulernermi pikkunarsisinnaasarmat allanngorartissinnaapput powerwalk ala Qajaasa pisu. Sanimut tunumulluunniit arriillilaaruarluni iluaqutaasarpoq. Sanimut. Qasunarsigaanni illuanut. Tassa powerwalkeqqilaartarluni. Qummukajaaq malunnernerusarpoq niutta saavaniittut nukissuit pissaanersuit. Qasuleraangata tunumut saariasaarluni. Paasertilaarluni nukissuit saatsinniittut. Hej. Illuanut saariasaaq. Eqqaamallugu ajugaasimaarneq pigilersinnaavat nammineerlutit. Ulloq saamasuuvoq. Ulloq nuannersuuvoq. Seqinnerami minnerunngitsumillu nalunaaqutaq aamma siuartittussanngulivikkatsigu. Live! Qajaasa live! Qasunngilangaluunniit! Ataasinnguamilluunniit qasorianngilanga. Qajaasa live atortarakku tassa soorunami. Woo! Powerwalk ala Qajaasa pisu. Massakkut nasitsaalaaruttaliuna. Tunorsui, naalagarsuit, tukakkamik. Illualu. Aamma. Silaannaq pinngortitaq pisuussuterput. Inuunermi pingaaruteqarnerpaat. Pingajuat. Pingasut pingaaruteqarnerpaat eqqaalaassigukkit. Eqqaasinnaavara nunarsuarmi pitsaanerpaaq. Inuunitsinni sunniuteqarnerpaaq pitsaanerpaaq tassaammat. Qajaasa live. Tulliorlu saamajuarnissaq. Pingajuattut pinngortitarsuaq qanorluunniit atornissaa. Nå, uanga ingerlaqqittariaqarpunga, eqqaamallugu kammalaat. Qajaasa live uanni pissarsiarisinnaavat. Ulloq nuanneqaaq, illit namminerpigaat. Atorluariuk. Hej, imaallaammi aamma powerwalkersinnaanngorputit. Ila. Paasiva qanoq ittarnersoq. Misilissavara. Kaapapa ila ajunngittarigami soorlu siunnersuillaqqilluni. Tassami. Inooriaasut una ukioqassimmaa piginikuusaa, 90 kilo katannikuuaa. Ila. Isaruaqassaarsimallunilu. Qajaasa live. Kunnattuisattu. Qanoq, Qajaasa live atoruka. Huu. Nå, nuannarisarsuinun ullumikkut suniartoq. Nå, taanna pinnginnerani eqqaaseqqilaassaaq postkasseqarpugut. Allakkussukussi siunnersuuteqarlusi arlaannilluunniit. Allakkanik nakkartitsivimmi apuuttoqarsimanngilaq. Immaqa silarlunnikuunermi. Silarlunnikuunermi imaassinnaavoq attaveqaat taamaajorsimasoq. Aamma taanna peqqutaasinnaavoq. Ila. Kisianni Adam Ivan arlaannik apeqquteqarfigisinnaavarsi, arlaatigut malussartarussi imaassinnaavoq Adam Ivan akisinnaagaat apeqqutit. Immaqa eqqissiallassagaluarpusi. Ila. Imaluunniit Qillannguaq. Aamma aperisinnaavarsi allakkatigut. Qillannguamik anngukkumaarpagut. Siunnersuerusukkussi arlaannilluunniit Kaapamut. Sunaluunniit allaffigisinnaatsigu uunga. Kia, torralaa ila. Kiisami iluatsikkat. Ila. Wow, wow, ajusaq KNR.gl. Yes. Taava. Nassiussuinissinni utaqqiisaa Qillannguaq isiginnaalaartuutsigu. Ila. Ullumikkut immaqa soorlu tiguararsunnilaartoq Qillannguaq. Jep. Liverpool, You Never Walk Alone. Suna tamaat periarfissaq ammatippara. Snapchatteqarpunga, Qillannguaq. Totalt mange, mand. Millioner, millioner, hej. Snapperusukkuit periarfissaq ammappoq. Sakiassuakka takusarpisigit? Joe! Joe, Joey. Kammalaatit Joe taasarpakka. Qillannguup. Suina, ampuniga. Luksus. Ampuniga. Soorunami. Itsima jugaarulornikuuat tamaat. Sitikkunni, passaaniisakkunni. Otsikkaarulor. Eqquerulormi tiguararsunnialersoq. Soorunami. Qanoq paasillunga otsikkaat? Otsikkaarulorami Liverpoolikkut. Taava periarfissaqarulorlunga. 50 kroner aamma. 68 kroninnarulorlunga. Tiguararsisinnaat marlunnik. Taava illersukkatit. Aa? Illersunnginnakkit. Illersukkatit, illersunnginnakkit. Aa, orserni linnialaarniarlugu ortikkaanni soorunami qinertarpagut. Ortikinneri chanceqarnerummat ajorami. Ilikkartissavakka. Ortikkaanerit tassa taakku iluanaarnerpaat. Ilumoortumik Liverpool uagut orteqarulortarpugut. Ilikkaqiuk maani. Ortikinnerup soorunami iluanaarutit minnerissap. Liverpool Citymut 1-1-saraluarluta. Orteqangaarmat. Tiguararsinniarluta. Immaqa marluutiinnarlugu. Iluanaarut amerlaqaat. Taava sulerlugit naasarpigit? Apersorunnaarniarlugu. Sunngussasoriavit. Misileqiuk. Eqqaamallugu. Kissallugit. Nillataartillugit. Qeritillugit. Inuussutissanik ulikkaarpoq. Pakka. Pakaasas. Liverpool pakaama. City kingullermik 1-1-seratta. Taava akiliilaaq. Liverpoolikkut marsilaarluni. Ullumi unamminavianngilaq. Aamma ulluni tullerngortuni ernumanartoqanngilaq. Ajugaarulooreeratta. Manchesterikkut tusarsaanngingaaramigaas. Sumuttorun. Sumaarlunga politiit qimmiat. Puulukiminiutiit misililaaleri. Illuga. Massakkut naalerpiuk? Ingasaasa, ingasaasa. Totalt backhand, leverpostej. Qangaammi. Misililaarlugu ajunnginnersoq ajussap uterterulussuara. Tamarmik? Tamarmik taasarpiuk? Tassissaammat oqaluttuutissaassaa inuussutissaqarnerpaaq arsartartut nerisartaat Liverpoolikkut. Maariartusaarpaa, oi! Qillannguaq sutarput. Oi, qaqulimaani se. Ei. Tunnerilaartarama. Nuulerpiuk, kikkai. Fjernsynertarnikuunnginnami taamani. Oi, meeraagallarput fjernsyneqanngilaq. Sallequt. Imaat ilisarivarsi ilaa ilissi. Soorunami sporløsiunngikkuni, forsvundne danskere, man forsvundne grønlændere. Sporløs. Sporløs ilaa. Ja. Nå, ullumikkut Angaju tammalernerani. Immaqa naggasiutigisinnaasartaa. Ja? Angaju tammalersoq Sporløs. Qillannguaq qujanarujussuaq imaallaat aamma Adam Ivanni ullumikkut Nunatta Katersugaasivinnut Allagaateqarfianilu takulaarparput. Tullissaani aamma takoqqissaarput taakaniissaaq kisianni allatut. Eqqaamaqqissaanngilara qanormaa. Allatut. Allatut. Oqassanngilaq paaseqinavaat. Power Walk, imaallaat aamma Power Walkerneq ilinniarparput. Kaapa Pajuk Power Walkillarpik. Sukkaasa, ha? Ja, ja. Kulluunniit qasunngilaq. Ka. Aamma 90 kilo kanganikuugami. Tassami. Nå, kisianni Qillannguaq aatsaat takigatsigu ilaa isiginnaartut. Ilitinnguartorsinnaava taamatut? Immaqa qallersuutissat atorusunneruara. Kisianni eqqaamallugu Qillannguaq aamma Snapchatteqarpoq. Snapchatsimi atsiinnarsinnaavarsi. Ja, tassa Qillannguaq allaffigineqarsinnaavoq tassuuna. Aamma snapperfigineqarsinnaavoq apeqquteqarfigalugu. Taama tulliani aasiit aamma takutissiinnarsivoq Qillannguaq apeqqutinik akeqattaarujoortoq. Tassa kammanik ulikkaavippoq. Ulikkaavippoq. Ajunngisaaritigersuartarpaa. Millioner, mange, mange, mange. Total. Qasuusa. Nå, isiginnaartut qujanarsuaq ullumikkunnut aasiit peqataassi isiginnaarassilu. Eqqaamallugu allassinnaavusi. Sunaluunniit pillugu allassinnaavusi. Allassinnaavusi. Pingasunngorneruvoq. Eqqaamallugu illit ulluinnarmini pigaat. Atorluariuk. Bye. Hej. Hej.